ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nou program azordi, se avek tit Seki Lekreater li finn dir ou. Pena dout ki nou lor sa later la, nou pe viv lor la kom bann kreatir. Se pa nou ki finn kre noumem, ni ki nou finn et kree par azar. Finn ena enn Kreater ki finn kre nou e li finn anvway nou lor sa later la, e pou so bonte ki li ena dan li, li napa finn anvway nou lor sa later la e li finn negliz nou, li finn deles nou. Okontrer, Allah Rabbul Alamin, Lekreater, pou pitie ki li ena pou insan, li finn touzour anvway bann mesaze, li finn touzour desann bann liv pou gid insan, pou montre sa dimoun la kouma li bizin viv lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninport kisannla, dan ninport ki lepok ki li finn viv, li finn onor parol Lekreater, Lekreater finn onor li. E ninport kisannla, dan ninport ki lepok ki li finn viv, li napa finn onor parol Lekreater, sa personn la, se sinpleman dezoner ki finn tous li lor sa later la, e ena enn pli gran dezoner ki pe atann li dan axira apre so lamor. Donk, inshallah, si nou pe reini azordi, se sinpleman enn rapel pou nou rapel noumem bann parol Lekreater, ki Lekreater li finn dir nou koumsa. E avan ki nou koumanse, se ki nou, antan ki mizilman, nou bizin ena dan nou leker ki Lekreater, kan li pe koz avek mwa, Allah Rabbul Alamin, a okenn moman, li napa finn adres nou pou so lintere, pou so lavantaz. Me Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lekreater, ninport kan li finn anvway kit mesaze, ninport kan li finn fer desann enn liv, ninport kan li finn adres, li finn anvway enn mesaz, se sinpleman pou dibien sa personn la, pou insan so dibien, e pou bienet de lom lor sa later la. Donk, se avek sa lespri la ki nou ekout parol Allah Subhanahu wa Ta'ala. Se avek sa lespri la ki nou ekout parol nou Kreater, ki Lekreater, kan li pe koze, li pe koz dan mo lavantaz. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li napena nanye a gagne dan seki li pe pe ansegn nou. E koumsamem, avan ki nou koumans ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin pe resanti enn fierte dan nou. Nou bizin pe kontan ki Lekreater, li finn koz avek nou. Lekreater, li finn anvway enn mesaz pou nou. Lekreater, li ena kiksoz pou dir nou. Konbien nou bizin santi nou fier ki Lekreater, li ena sertenn parol ki li pe kominik avek nou. Li ena sertenn parol ki li pe adres nou. Konbien nou bizin pe kontan ki Lekreater, li ena sertenn parol pou dir nou. Se pa enn parol ki Premie Minis oubien Prezidan pe adres avek ou. Se parol ki Lekreater lesiel later, Lekreater de lesiel e later, se li ki finn ena sa bann parol la pou dir ou. Konbien nou bizin aswafe, konbien nou bizin pe atann, e avek konbien lamour nou bizin pe akeyir sa bann parol la, e ki sa bann parol la, nou atann li pou ki nou reazir lor la. Lekreater, li napa finn koz avek nou pou ki nou tourn ledo avek so parol. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann Al-Qur'an, enn liv o konple ki se laparol d'Allah Rabbul Alamin. Se pa enn liv ki finn fabrike par bann Arab, ki finn prepare par bann poet. Se enn liv ki se sinpleman parol Lekreater. Apar sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn osi inspir a so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bann parol, bann parol ki Allah Rabbul Alamin, li finn ena pou dir insan, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn pas sa atraver so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou get enn tipe, nou swazir enn parmi bann hadith kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama, fala tazalamu." O mo bann serviter, o mo bann esklav, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koumans so parol. Get kouma Allah Rabbul Alamin, li pe koumans so dialog avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe apel nou par atribie nou a li, o mo bann esklav. Allah pa pe dir, o bann esklav, o bann zanfan Adam. Me isi, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres nou par atribie nou a li, o mo bann esklav. Vedir nou, kan nou pe tann sa parol la, nou bizin pe ekout li dan ki fason? Sa parol la, se parol de selwi ki nou, nou apartenir a li. Se parol de selwi ki nou apartenir a li, nou lavi apartenir a li. E tou seki nou pe zwir lor sa later la, se li ki pe donn nou sa, li ki pe koz avek nou. Kouma nou bizin pe pret lor, nou bizin pe ekout sa parol la? Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans par dir, "Ya ibadi inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu." O mo bann esklav, mo'nn dekret zulm, linzistis haram lor mwa, e mo'nn dekret li haram lor zot, alor fodre pa enn fer linzistis lor lot. Donk, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koumans par fer nou konn li kisannla li, Lekreater, ki li, li propriyeter lesiel e later. Napa ena nanye ki sorti andeor so propriete. Li ena lotorite lor tou, li fer seki li oule. Me malgre so propriete, malgre so lotorite, a okenn moman Lekreater, li napa finn fer linzistis, e a okenn moman Lekreater, li napa fer linzistis. Si enn kreater parey, li ki li propriyeter de tou, li ena lotorite lor tou, enn kreater parey, li napa permet li pou fer linzistis, nou ki nou, nou ki nou ete nou, pou ki nou fer linzistis lor bann ki pli feb? Ki nou ete nou, pou ki nou fer linzistis lor bann pov? Ki nou ete nou, pou fer domine lor zot? E kouma E kan nou pe get sa hadith la, fason ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koumans li, nou trouv ki si insan, si dimoun ti pran kont parol Lekreater, azordi, tou sa linzistis ki nou pe trouve lor sirfas later la, tou sa linzistis ki nou pe trouve lor sirfas later, si insan, si lom ti pran kont Lekreater, kouma Lekreater limem li, li napa fer linzistis e li'nn kondann linzistis, si nou ti zis onor Lekreater so parol e nou ti evit seki apel linzistis, alor azordi, konbien bann problem ki ena dan sa lemond la, azordi nou pa ti pou fer fas sa problem la. Alor tousala pe montre nou ki si lom ena pou viv enn lavi avek trankilite lor sa later la, se sinpleman kan li'nn donn valer a parol Lekreater. E ninport kan, ninport ki sistem lom pou esey aplike pou ki swadizan ena trankilite lor later, pou ki swadizan ena sekirite lor later, pou ki swadizan ena lape lor later, e ki anmemtan li napa pe onor parol Lekreater, zame pou ena trankilite oubien sekirite oubien lape lor sa later la. Lape, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre nou retourn a nou Kreater. Fodre ki nou onor parol Lekreater. Lekreater, se li ki finn kondann linzistis. Kan nou pou retourn ver so lansegnman e nou konbat linzistis, se a se moman la ki sa lemond dan lekel nou pe viv la, nou pou zwir enn tipe trankilite. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir: "Ya ibadi, kullukum dallun illa man hadaytuh, fastahduni ahdikum." O mo bann serviter, zot tou, zot bann ki san lagidans, zot tou, zot bann ki zot san lagidans, exsepte selwi ki mwa, mo'nn gid li. Fastahduni ahdikum, demann mwa lagidans, mo pou gid zot. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konsey nou e li pe montre nou linportans de lagidans. Se sinpleman lagidans divinn ki pou amenn trankilite dan nou lavi. Se sinpleman mesaz ki Lekreater finn desann pou ki insan li gagn enn semin drwa lor sa later la. Se atraver sa ki dimoun pou zwir so lavi. Se apartir de sa ki bann dimoun pou liber zot de bann fos konsepsion, de bann fos siperstision. Fodre insan li finn gagn lagidans depi Lekreater. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou ki sa gidans la, se Allah ki done sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li a selwi ki pe demann Lekreater. Allah donn sa gidans la a selwi ki merit li. Pa vedir kan nou pli intelizan, pa vedir kan nou finn al lekol pli boukou, vedir nou bizin pe gagn lagidans. Non, lagidans se selwi ki Allah pe onor enn dimoun par sa, kan li merit sa kom enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin pe dir, "O mo bann esklav, zot tou zot bann egare, zot tou zot bann san gidans, exsepte selwi ki mwa mo'nn gid li." Lagidans, li vinn zis depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li vinn sa zis kan dimoun finn pran parol Allah subhanahu wa ta'ala kont. Ninport ki liv ki dimoun pou al lir, ninport ki letid insan pou fer, li napa pou gagn lagidans osi lontan ki li napa retourn ver parol Lekreater, li napa retourn ver Koran, li napa retourn ver lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Allah pe dir, "Fastahduni ahdikum," demann mwa lagidans, mo pou donn zot. Sa se parmi bann premie kiksoz ki insan bizin pe demande lor sa later la. Fodre pa nou pe viv lor later, nou pe gagn traka, nou biznes kouma pou marse, nou travay kouma pou progrese. Fodre pa nou pe gagn zis sa bann traka la. Okontrer, traka ki nou bizin gagn avan tousala, se traka lagidans. Eski mo pe viv lor sa later la kom enn esklav rekonesan anver Lekreater? Eski mo enn dimoun ki lor sime drwat, oubien mo enn dimoun ki mo'nn tom dan legarman? E kan nou get dan Koran, premie dua ki ena dan Koran, premie Premie dua ki ena dan Koran e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn obliz nou pou ki nou demann li sa dua la minimum 17 fwa par zour, اهدنا الصراط المستقيم, gid nou lor sime drwa. Vedir, nou demann le Kreater lagidans. Donk, insan, si li ti zis pran kont parol le Kreater, si nou tou, sa zefor ki nou fer pou ki nou gagn nou larzan lafin dimwa la, sa zefor ki nou fer pou ki nou lapey rant kare-kare lafin dimwa, si nou ti fer otan zefor pou ki nou gagn lagidans, azordi, halat mousalman napa ti pou dan sa fason la. Azordi, nou napa ti pou ena otan legarman e otan divizion parmi nou, si sinpleman nou ti fer zefor ki bizin pou sers lagidans, e ki anverite, sa zefor ki nou fer pou ki nou gagn nou manze bwar, pou ki nou gagn nou lapey, anverite, nou bizin pe fer pli boukou zefor ki sa, pou ki nou gagn lagidans depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li kontigne, li dir, يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. O mo bann serviter, zot tou zot bann ki ena pena manze bwar, exsepte selwi ki mwa mo donn li manze bwar. Alor, demann mwa manze bwar, mo pou donn zot manze bwar. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe konsey nou, e anmemtan, Allah Rabbul Alamin, li pe met nou anfas de sertin bann realite ki nou, lor sa later la, fodre pa ou krwar, kan ou frizider li ranpli, fodre pa ou krwar, kan ou fini aste enn mwa rasion davans, fodre pa ou krwar ki ou rizk, ou manze bwar li garanti lor sa later la. Minit, segonn, Allah Rabbul Alamin li anvway enn sertin kalamite, oubien ninport ki moman, Allah Rabbul Alamin li met enn sertin maladi dan ou lekor, enn grin diri osi, ou napa pou kapav avale, kan Allah subhanahu wa ta'ala li napa oule sa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou, li pe explik nou, nou realite lor sa later la. E nou realite se ki ete, nou tou nou bann pov devan Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah li le ris, nou tou nou bann pov devan Allah subhanahu wa ta'ala. E osi lontan nou konport nou kom bann pov devan sa Kreater la, osi lontan nou konport nou kom bann pov devan sa Kreater la, nou pou touzour bann esklav rekonesan anver le Kreater. E enn fwa ki nou krwar nou vinn enn tro gran terib, enn fwa ki nou krwar ki nou napa pe bizin Allah subhanahu wa ta'ala, se a se moman la mem ki nou vinn enn kamwad avek Shaytan. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ansegn nou ki nou tou nou bann ki napa pena manze bwar, se Allah ki pe nouri nou, se Allah subhanahu wa ta'ala, li ki pe donn nou nou manze bwar, sa grin diri ki pe rant dan nou lekor, sa gorze delo ki pe rant dan nou lekor, se Allah so propriete sa, e se par permision Allah subhanahu wa ta'ala ki sa pe rant dan nou lekor. Allah Rabbul Alamin, li kontigne, li dir, يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. O mo bann esklav, zot tou zot bann san vetman, zot tou zot bann ki napa pena linz, exsepte selwi ki mwa mo'nn donn li linz. Alor, demann mwa vetman, demann mwa labiyman, mo pou abiy zot. Donk, Allah Rabbul Alamin, ankor enn fwa, li pe rapel nou mem de nou realite, li pe rapel nou mem ki nou ete lor sa later la, sa linz ki nou pe mete la, Allah ki'nn donn nou sa. Sa vetman ki nou pe porte lor nou lekor la, Allah ki'nn donn nou sa. Get dan sa lemond ki nou pe viv la, konbien dimoun, enn twa li napa pena, oubien li napa pena enn vetman konvenab pou ki li kouver so lekor kouma bizin kont freser, oubien pou protez limem kont sertin maladi. Si nou, alhamdulillah, nou pe gagn bann labiyman Nou pe gagn bann vetman pou kouver nou lekor, sa li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Allah Rabbul Alamin, li pe explik nou trwa kiksoz inportan ki insan san sa, li napa pou kapav amenn enn lavi, enn lavi avek enn sertenn stabilite lor sa later la. Nou bizin lagidans, Allah ki donn lagidans, zis li ki donn lagidans. Nou bizin manze bwar pou ki nou nouri nou lekor, se zis Allah ki donn manze bwar. Nou bizin vetman pou kouver nou lekor, se zis Allah ki donn sa. Alor nou, ki nou devwar anver sa Kreater la? Ki nou bizin nou devwar anver sa Kreater la, ki li pe donn nou tou sa kiksoz la? Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki finn donn nou lagidans, finn desann ver nou Al-Quran. Se li ki finn anvway ver nou Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se li ki finn gid nou ver Lislam. Se li ki pe nouri nou. Se li ki pe donn nou nou vetman. Konbien nou bizin montre nou kom bann pov devan sa Kreater la, e konbien nou bizin pe remersie sa Kreater la? E kan nou get sa hadith la, nou trouv kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe atir nou latansion lor linportans de lagidans. Trwa kiksoz Allah Ta'ala pe ansegn nou pou demann li. Demann lagidans, demann manze bwar, demann vetman. E kel ki Allah Rabbul Alamin finn fer mansion an premie? Allah finn fer mansion an premie lagidans. Vedir si nou konpran ki nou lekor san manze bwar, li napa pou kapav sirviv. Si nou konpran ki avek san enn vetman, nou napa pou kapav amenn enn lavi trankil lor sa later la, alor nou bizin sir ki san lagidans, nou pou pli pa kapav viv lor sa later la. Napa pou ena trankilite dan nou leker, napa pou ena latrankilite dan nou lavi osi lontan ki nou napa retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, so din e so lansegnman. Allah Rabbul Alamin, li kontigne, li dir: "Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum." O mo bann esklav, zot bann ki fer pese lanwit e lazourne, enn semin. Li pe montre nou kouma pou sorti depi piez Shaitan kan nou arive tom ladan. Ninport kan enn dimoun li arive komet enn pese, ninport kan nou arive fer enn gaf dan nou lavi, pa vedir nou les Shaitan sorti gagnan. Pa vedir ki nou vinn enn fidel a Shaitan. Ninport kan nou arive fer enn erer dan nou lavi, se enn lokazion ki nou pe gagne pou ki nou fer Allah kontan par fer demann tawba, par retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah li kontan bann ki fer tawba. Donk, selwi ki linn arive fer enn erer, linn arive fer sertenn bann pese dan so lavi, se enn lokazion ki li pe gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li demann Allah Rabbul Alamin tawba. E koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, اللهم حوالينا لا علينا. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. O mo bann esklav, zot napa pou kapav aport mwa okenn profi e zot napa pou kapav aport mwa okenn ditor. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou kouma nou insan, nou ki pe depann lor Lekreater, Allah li napa bizin nou li. E ninport ki nou kapav pe fer, ninport ki kiksoz ki nou kapav pe planifie, napa ena nanye ki nou kapav aport Allah kom ditor, e koumsamem, pena nanye ki nou kapav profit Allah Rabbul Alamin. Lekreater, se li ki profit nou. Lekreater, se li ki fer tes avek nou par desann sertenn bann kalamite. Pa nou napa pou kapav aport Allah subhanahu wa ta'ala okenn profi, okenn ditor. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dir, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. O mo bann serviter, si premie dimoun ziska dernie dimoun, so premie djinn ziska so dernie djinn, tou vinn dan form enn leker ki ena pli boukou taqwa ladan, ki ena pli boukou rekonesans pou le Kreater ladan, si tou sa dimoun la, depi premie ziska dernie, so premie djinn ziska dernie djinn, tou reprezant enn sel leker ki'nn ranpli avek taqwa, Allah dir, ما زاد ذلك في ملكي شيئا, sa li napa pou ogmant nanye dan mo rwayote, nanye Allah napa profite kan nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kontigne dir, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. O mo bann serviter, si premie insan ziska dernie insan, premie djinn ziska dernie djinn, tou reprezant enn leker pli rebel anver Allah, tou reprezant enn leker pli move anver Allah, Allah dir sa li napa diminie nanye dan mo rwayote. Donk, se avek sa lespri la ki nou fer ibadat Allah. Se avek sa lespri la ki nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Atansion, nou krwar sa namaz ki Allah finn demann nou pou fer la, Allah ena kiksoz a gagne ladan. Atansion, nou krwar sa zakat ki nou pe tire la, sa li profit Allah subhanahu wa ta'ala. Atansion, nou pe krwar kan nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin ena kiksoz pou perdi. Nou viv dan lobeisans Allah, se pou nou prop dibien, pou nou prop lintere, dan nou prop lavantaz. E ninport kan nou vir ledo avek parol Allah subhanahu wa ta'ala, ninport kan nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, se noumem bann premie perdan. Allah, li napa profite, li napa, non, li pa perdi nanye avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. O mo bann esklav, si depi premie insan ziska dernie insan, premie djinn ziska dernie djinn, tou debout lor enn platform e sakenn fer so demann seki li, li oule, e mo donn li seki li'nn demande, tou dimande, tou mo done, Allah dir, sa li napa diminie nanye dan mo trezor, exsepte kouma finn met enn zegwi dan losean, finn retire, ki sa finn diminie dan sa losean la? Donk, se sa Kreater la ki nou pe adore. Se sa Kreater la ki nou adore, selwi ki ena trezor dan so lame, selwi ki nou demande, nou demande, sa napa diminie nanye dan so trezor. E kouma nou kapav abandonn enn Kreater parey pou ki nou al imilie nou devan enn bout ros oubien enn bout dibwa, oubien devan enn ki'nn fini pouri anba later, e nou deles enn Kreater ki li, li posed trezor lesiel e later? E get kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konpran rises, li pe fer nou konpran so rises, so trezor, mem ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, sa li napa diminie nanye dan trezor Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li terminn par, dan sa hadith la, li terminn par dir, يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Allah dir, o mo bann esklav, zot bann aksion mo pe kont tou, enn par enn, e mo pou rekonpans rekonpans zot selon zot aksion, mo pou rekonpans zot plennman selon zot aksion. Selwi ki li trouv ki linn gagn enn gran rekonpans, ki li fer eloz Allah, ki li remersie Allah, e selwi ki, kan linn dibout dan tribinal Allah, li pe trouv ki pena enn bon rekonpans pou li, Allah dir, "Fala yalumanna illa nafsah," ki li napa blam exsepte limem. Allah Rabbul Alamin finn dir nou boukou kiksoz. Allah Rabbul Alamin finn ansegn nou tou seki bizin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn dir nou tou seki bizin pou ki nou merit so rekonpans dan axira. Donk, enn insan, kan li pe viv lor sa later la, fodre pa li krwar ki seki li pe fer, seki li pa pe fer, seki li pe dir, seki li pa pe dir, fodre pa li krwar ki tousala pe perdi. Non, tousala pe et anrezistre par bann anz, e tousala pou bizin reponn Allah Rabbul Alamin dan tribinal Allah, e sa zour la, ninport kisannla ki pe trouv ki li pe et rekonpanse par Allah, li pou remersie Allah, e sa zour la, ninport kisannla ki li pe trouv ki ena pinision ki pe vinn ver li, li napa pou kapav blam personn. Li napa pou kapav blam sa Kreater la ki pena linzistis dan li. Li napa pou kapav blam sa Kreater la ki finn donn li tan de konsey. Li napa pou kapav blam sa Kreater la ki li finn explik li, li finn donn li tou sa explikasion la. Li napa pou kapav blam exsepte limem. Linn tande, li ti kone, li ti lir, linn tande, linn konn tousala. Malgre tousala, linn vir ledo. Alor, kan linn vir ledo, se limem ki pou bizin pey konsekans de so dezobeisans. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer nou profite avek parol Allah. Si parol Allah, nou napa profite avek sa, si parol Allah, sa napa sanz nou, si parol Allah, sa pa tous nou leker, si parol Allah, sa napa sanz nou, li napa pous nou pou pran bann desizion ferm, me kisannla so parol ki pou ena lefe lor nou? Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li rekonpans nou e li fer nou profite avek so bann parol. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pena dout ki invitasion ki nou finn donn zot azordi, se pou vinn ekout sertenn parol de nou Kreater. Parski parol nou Kreater, kouma nou kone, ena tro boukou parol pou li. Koran, pran depi koumansman ziska finision, se so bann parol. Dan hadith Qudsi, konbien hadith Qudsi nou ena, kot Allah Subhanahu wa Ta'ala, le Kreater, li pe adres nou. E koumsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ena boukou bann parol ki li finn koze. Si dimoun so parol, parfwa de milie deranze pou al ekoute, e ki dimoun, parfwa zot koze pou zot prop benefis. Imazinn ou, le Kreater, selwi ki pa bizin nou, le Kreater ki nou ki bizin li, li ki kontan nou, e ki nou, etan bann mizilman, parmi nou konsepsion, se ki nou kontan le Kreater plis. Imazinn ou, selwi ki ou kontan plis pe koz avek ou. Nou pe sit sertenn de sa bann parol la avek ou. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pe dir. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pe dir, "Tafarra li ibadati." O zanfan Adam, liber twa pou fer mo ibadat. Allah Subhanahu wa Ta'ala pe ordonn bann zanfan Adam, pe dir zot, liber zot pou ki zot fer ibadat pou Allah Subhanahu wa Ta'ala. An retour, kan nou, nou pe fer ibadat pou Allah, e ki an verite, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pa finn avoy dimoun lor later, eksepte pou fer so ibadat mem. Savedir, mem si Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan nou pe liber nou pou fer so ibadat, nou pa gagn nanye an retour, si nou pa ti pou gagn nanye osi an retour, nou devwar etan bann esklav ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy lor later, nou ti sipoze pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se rezon ki fer Allah inn avoy nou lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, ki kantite pitie li ena pou nou? Kan nou pe viv dan so lobeisans, kan nou finn liber nou pou nou fer so bann ibada. Fer ibadat Allah, ena diferan fason nou kapav fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou liber nou pou ki nou lir enn tigit Koran, pou nou lir so bann parol, so bann zoli parol ki li finn fer desann. Nou liber nou pou nou aprann, nou memoriz enn tipe depi seki li finn desann. Nou liber nou pou nou konpran so bann parol ki li finn desann. E koumsamem nou liber nou pou fer bann ibada, bann fason ki nou kapav rapros nou plis avek le Kreater, par akonplir nou sink fwa namaz par zour. E si nou parmi bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larises, e ki sa rises la inn fini ariv so kantite ki bizin tir zakat ladan, nou tir nou zakat. Si nou parmi bann ki ena mwayin pou nou al fer haj, nou al fer haj. E koumsa, ena boukou bann ibada ki nou bizin liber nou pou nou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, an retour ki li donn nou, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mala'tu sadraka ghina." Mo ranpli to leker avek rises. Ou kone, enn dimoun mem li ena par milion, parfwa li resanti li mizer. Li kontign travay ziska aswar fini. Li ankor pe travay mem, li ankor pe trase mem. E sa, li pa drol pou bann dimoun ki zot napa liber zot pou fer ibadat pou Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, limem li fer nou konn sa verite la. Li dir, liber nou pou fer so ibada, li pou ranpli nou leker avek rises. Wa asuddu faqra. E mo akonplir tou bann mizer ki to ena ladan. Dan tou bann mizer, mo konble tou sa bann mizer la pou twa, savedir to pa pou santi twa mizer ditou, mo donn twa tou seki to bizin. Wa illa taf'al, Allah dir, si to pa fer sa, to pa liber twa pou fer mo ibada. Kouma zordi zour, boukou dimoun, ou trouv li gramatin, li pe leve, pa pe gagn letan fer Fatiha, nanye, pe bizin al travay dan nwar. Dan travay, pa gagn letan fer namaz. Pe retourne dan nwar, pa gagn letan fer namaz. Obligasion li pa pe kapav fer. Kan li pou gagn enn tigit letan pou li leve, pou li fer enn tigit namaz dan lanwit? Kan li pou gagn lokazion pou fer enn tigit nafil, pou li rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala dir, si to pa fer sa, mala'tu yadayka shughla, mo ranpli to de lame avek bann okipasion. Zordi, lamazorite bann dimoun ki ou zwenn, pa gagn letan do. Tou travay ki ou dir li fer, tou bon travay ki ou dir li fer, li dir ou pa pe gagn letan ditou. Atansion, si ou parmi bann dimoun ki napa gagn letan, Allah subhanahu wa ta'ala pe ranpli ou avek okipasion, parski ou pa pe liber ou pou fer so ibada. Atansion. Parski enn dimoun ki li liber li pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala fer li gagn letan. Allah subhanahu wa ta'ala fer li santi li ris. Allah subhanahu wa ta'ala, dan tigit ki li pou travay, li pou met so barakat, so benediksion. Me zordi, dimoun pe travay nwit e zour, me lafin di mwa, li pa pe kapav zwenn de bout. Kifer? Pena barakat. Benediksion Allah subhanahu wa ta'ala finn anleve. Kan benediksion finn anleve, ou travay, tou zanfan ki ena dan lakaz travay, so madam, so tifi tou travay, la osi, lafin di mwa, pe manke mem. Realite, parol nou Kreater pe manifeste. Bann verite ki bann dimoun napa oule krwar, e ki le Kreater napa koz exsepte laverite. Allah subhanahu wa ta'ala, si to pa fer sa, mo ranpli to de lame avek lokipasion. ولم أسد فقرك, e zame mo pou konble to lamizer. Savedir to pou res mizer mem. To pou gagn milion osi, tou dimoun dan lakaz pou travay pou amenn gro gro kas. Lafin di mwa, to pou res mizer mem, to pou res mank kiksoz mem. Toultan to pou trouv to manke mem, toultan to pou trouv twa mizer mem. Sa dimoun ki pe gagn pli tigit kas ki twa, ki pe liber li pou li fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, pa vedir ki liber ou, aret travay. Zame Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ou aret travay. Ou al travay, ou rod ou rizk halal pou ou. Me selman, res travay, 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 negliz tou bann ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala napa oule de nou. E se sa fason ki lamazorite dimoun pe azir vizavi Lekreater, apre ki Lekreater finn vers tou sa faver la lor li. Pena dout ki sa hadis la, si nou reflesi lor la, bann frer e ser, nou pou trouve ki nou devwar anver Lekreater, so bann parol, li gran. Ena boukou kiksoz ki Lekreater finn dir nou dan nou lavantaz, me nou napa pe pran kont. Inn ariv ler pou pran tousala kont, inn ariv ler pou ekout nou Kreater. Si bann dimoun nou pe ekoute pe met bann fos fos serman divan ou, ou pe ekoute, ou pe swiv. Lekreater, selwi ki koz laverite, selwi ki promet ou bann verite, li pe dir ou sa bann parol la, ou bizin ekoute, si ou pa ekoute, se oumem ki pou perdan. Parmi bann zoli parol, tou bann parol Allah li zoli. Parmi sa bann zoli parol ki nou Kreater finn dir nou ankor, pou ankouraz nou, pou ki nou viv dan so lobeisans, nou pa dezobeir li. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "أعددت لعبادي الصالحين." Mo finn prepar pou mo bann esklav ki bon, "ما لا عين رأت", kiksoz ki okenn lizie napa finn trouve, "ولا أذن سمعت", kiksoz ki okenn zorey napa finn tande, "ولا خطر على قلب بشر", e ni okenn leker finn mem panse. Allah subhanahu wa ta'ala, so rekonpans ki li finn rezerve pou bann dimoun ki viv dan so lobeisans. Si Allah subhanahu wa ta'ala ti pou dir, mo finn rezerv pou tou dimoun bann kiksoz ki okenn lizie pa finn trouve, okenn zorey pa finn tande, okenn leker napa finn panse, lerla nou ti kapav vinn lor later Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer seki nou anvi. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li finn rezerv bann rekonpans dan Jannat. Jannat pou kisannla? "لعبادي الصالحين." Mo bann bon esklav. Savedir kan nou pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki nou gagn rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin vinn parmi bann bon esklav. Enn bon esklav, ki ete enn bon esklav? Allah subhanahu wa ta'ala dir li fer sink fwa namaz par zour. Li, sak vandredi enn fwa li pou fer. Sak lane enn mwa li pou swazire pou li fer. Sa ki apel bon esklav pou Allah. Bann dimoun ki ena bann zanfan, kan li koz ar so zanfan, li dir li, "Fer tel zafer pou mwa beta, fer tel zafer pou mwa beti." Beta, beti, napa fer. Ki li dir? Mo ena bann bon zanfan. Sa apel bon sa, bann ki dezobeir. Gramatin tanto, tou seki dir li fer, li pa fer, tou seki dir li fer, tou seki dir li pa fer, sa li fer. Sa apel bon sa? Allah subhanahu wa ta'ala, konbien kiksoz finn dir nou fer koumsa, nou napa pe fer. E konbien kiksoz inn anpes nou? Nou, etan bann mizilman, dan bann gran gran pese kouma gambling, bann gran gran pese kouma ladrog, kouma prostitision, bann kiksoz ki kler dan nou relizion, dan nou din, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou tou bann mefe ki ena ladan, tou bann dezavantaz ki ena ladan. Si ti ena kit kominote ki ti pe pli lwin avek sa bann kiksoz la, se bann mizilman, pou bann verite ki ena kot zot, pou bann parol ki Lekreater, zot Kreater finn dir zot. Me malerezman, zordi nou konstate ki boukou bann mizilman mem finn tom dan bann gran gran dezobeisans parey. Eski se sa, sa bann la ki apel bann bon esklav Allah? Pena dout ki bann bon esklav Allah, se bann dimoun ki pe viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ki apel lobeisans Allah? Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ou fer, ou fer. Seki Allah subhanahu wa ta'ala inn anpes ou, ou res lwin de sa. Lerla, ou vinn parmi bann bon esklav Allah, e enn fwa ki ou vinn parmi bann bon esklav Allah, ou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou seki li finn promet ou, bann kiksoz ki okenn lizie napa finn trouve. Kifer pe dir ou bann kiksoz ki okenn lizie pa finn trouve? Parski tou sa bann zwisans ki ena lor sa later la, konpare avek seki Lekreater finn rezerve pou bann dimoun, kan zot zwenn avek li kom rekonpans, pena dout ki se bann kiksoz ki inkonparab. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konn enn verite extraordiner. Lor later, parfwa, ou trouv bann kiksoz, ou emerveye, sitan li zoli. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer ou kone ki zis enn horni ki ena lor bann madam ki dan Jannat. Zis sa horni la, pa pe koz madam la. Pa pe koz sa bann zoli madam ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare pou bann abitan Jannat. Pe koz zis sa horni ki ena lor so latet la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa horni la, li ena pli valer ki sa dounia la ek tou seki li kontenir. Kan pe dir ou dounia avek tou seki li kontenir, savedir ou pran tou bann pli zoli kiksoz ki ena dan sa lemond la, tou bann kiksoz ki ena pli valer dan sa lemond la, enn horni enn madam dan Jannat li pa vo. Imazinn ou ki kalite kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare. Kan Lekreater pe dir ou, okenn lizie napa finn trouve. Savedir se bann kiksoz ki extra mem. Pli zoli kiksoz ki kapav ena, bann kiksoz ki pli merveye ki kapav existe, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare la, sa, seki ou pe trouve lor dounia la, nanye ditou opre de seki Allah finn prepare. Bann kiksoz ki ou finn tande, parski parfwa, ou kapav pa'nn trouv sertin bann kiksoz, ou pa'nn al sertin bann plas, ou pa'nn temwagn bann kiksoz. Alor bann dimoun kan pe rakont ou, alor ou panse, ou pe rakont touzour, ou pe vizionn sa kiksoz ki li pe rakont ou la. Sannla, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare pou ou, okenn zorey napa finn tande, savedir ni kikenn inn trouve osi, finn kapav vinn rakont ou sa, pou ki ou kapav vizionn seki li pe rakonte. E mem, ou pa mem kapav rev li, ou pa mem kapav pans li. Parfwa kan ou pe dormi lor ou lili, ou kapav dir, si mo ti ena enn pake kaslon, mo ti kapav ena gran gran pale, mo ti kapav ena sa, mo ti kapav ena sa, ou vizione, ou ale mem, ou reve, ou ale mem. Sannla, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare pou bann dimoun dan Jannat, mem ki kantite ou pou res panse, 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 zame ou pou kapav arive pans bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare, sitan li pli zoli, sitan li pli extra. Sa ki nou Kreater finn prepare pou nou, bann frer e ser. Alor, kan Lekreater finn prepar tou sa bann gran gran kado la pou nou, e malgre ki kan nou pe viv dan so lobeisans, li pa pe gagn nanye an retour li. Allah pa bizin sa li, nanye pa profit li sa. Tousala kouma nou trouve kan ou pe fer, li dan ou prop lavantaz. Me an retour, Allah subhanahu wa ta'ala, sitan li kontan nou, sitan li ena pitie pou nou, an retour, li pe donn nou gran gran rekonpans. Kouma Jannat. Alor, enn kreater parey, eski nou ankor touzour pou tourn ledo avek li? Nou pou ankor touzour dezobeir li? Pena dout ki inn ariv ler pou nou ekout so parol e nou swiv so bann parol. Allah subhanahu wa ta'ala, sitan li kontan nou, li kone ki parfwa nou glise, parfwa nou dezobeir, parski limem li finn kre nou, e li finn kre nou avek sertenn febles. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek so bann esklav. Li pe dir, "Oh, dir a mo bann esklav ki zot finn met zot mem dan problem." Pa Allah subhanahu wa ta'ala ki met dimoun dan problem. Se sa dimoun la par limem, ar so prop lame, li detrir limem, li met limem dan problem. Apre ki ou'nn fini met ou dan problem, ou'nn met ou dan trou, Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, napa dezespere avek so pitie. Gagn lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn ou. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah li pardonn tou pese. Ki ou pe roule, apre ou tann bann verite parey, bann parol parey? Mem ki kantite ou pe dezobeir Allah, frer e ser. Mem ki kantite trou ou'nn tonbe, mem ki kantite ba ou'nn vinn ba. Sa Kreater la pe donn ou lasans. Sa Kreater la oule ou dibien. Retourn ver li. Dimann enn pardon sinser avek li. Sa Kreater la, li dispoze pardonn ou, malgre ki kantite bann ane ou finn dezobeir li. Kot ena pitie, pli gran pitie ki Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala, kisannla li? Innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala dir, mwa, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li le gran pardoner. Savedir, mem ki kantite pese ou'nn fer, kan ou pe retourn ver li sinserman, ou'nn fini fer lintansion pou arete avek sa bann pese la aster, pou mars lor sime de nou Kreater, pou obeir nou Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Ghafour, selwi ki pardone. Ar-Rahim, selwi ki ena boukou pitie. Mem ki kantite ou dezobeir, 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 pou sak dezobeisans, Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav trap ou. Me kan ou finn dezobeir li, pou pitie ki li ena lor ou, li'nn kontign vers so faver lor ou, li'nn kontign donn ou lasans pou retourn ver li. Si dime ou finn kit sa dunya la, e ou pa finn dimann li pardon de ou bann pese, ou finn mor dan ou bann dezobeisans, alor ou napa pou kapav blam, exsepte oumem. Alor, inn ariv ler, bann frer e ser, pou ki nou retourn ver sa Kreater la. Nou dimann li bann pardon sinser. Nou arete avek dezobeisans. Nou ekout enn tipe parol de nou Kreater, e, inshallah, nou zwenn ansam dan Jannatul Firdaus. Nou zwenn ansam dan bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet pou so bann bon serviter, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tou vinn parmi so bann bon serviter, so bann bon esklav. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv dan so lobeisans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou ekout so bann parol e met so bann parol la an pratik. E ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou e ena pitie pou nou e li reini nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou remersie tou bann frer, bann ser e tou bann vwazin pou zot kooperasion. E nou demann tou bann frer pou res an plas, nou pou servi zot enn ti rafresisman. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.